Okay, we are back once again, guys. And yes, we will be continuing where we left off yesterday's stream. Alright, very good. By the way, I like this sword. Like, this sword fits him perfectly with the outfit, and it's also the sword of the first wolf. First night, I suppose. First night of Boreas, if I remember correctly. We will not be doing those today. What we will be doing though is this. Alright, so Lion Fang's Radiant Onslaught. If I remember correctly, it's here. Alright, it's here. Hey. Ooh. Ow. Ooh. Huh. No, seriously though, I'm not sure what. I suppose that would be it. You know what? Let's just go with that. What? What? Okay, that was close.
Yeah, that was close, guys. Okay. Just have to repeat for the rest, I guess. Z-boy, Z-boy, Z-boy. What's the best? I don't know, best team for her. Maybe like that? I don't know, I'm not sure. Let's just see. This was a bit easier than the last one. About you, but dude. I mean, this ray I suppose we're good, wouldn't it? We already have 3 stars. Huh? What? Oops. Oops. Yeah, maybe it was a mistake. Alright. I mean, we did reach 4K, so I'll take it. A place where snow form ranks. Oh, of course. I mean, I already have her, so I suppose we're good in that regard. I mean, you won't see me complaining. Should I go full on damage, or should I settle with survivability? Like, if it's survivability, this would be the fourth option. Because she has a shield. Nah, F it. Let's just go full damage.
前には命ずる天心直送万象よ眠れやふっはっふっはっせい歌え僕の名のもとにトークを目も舌も満足させてあげる低温調理満ち溢れよ冷凍の時期お披露目だ世界を熱狂の渦に魂よ律令に従え無に帰せはっとせい歌え僕の名のもとに入れよ食前に甘いものを最高のひたしはっ人類ふんた宴会に沈め万象よ巡れじゃじゃーん光り輝くがいい魂よ天心直送ふんやはっふん宴会に沈めやせややふんはっせいや目も舌も満足させてあげるお披露目だとやって律令に従えやっせいはっこの手にはっやはっはっAlright, two more guys, two more. This time around it's gonna be night soul points. Ooh. Honestly, I'm not sure. I mean, F it. Just go with it, I guess. 全力攻撃烈日よ手加減なしよストラリーいつパパ来い全弾発射 The hell? Shit. ゴン赤煙に葬られよアクセル全開みんなは俺があ悪用の力を思い知りなさいOh! I missed. And where I merged.約を果たせシトラリー。みんながそばにいて空城をや消え失せろ。
今だ。ロックオン。じゃみんなは俺が守る。熱実よ私。手加減なしよ。口封じは任せたからね。Alright, I don't need to go with the Lion Fangs cutscene. No, yeah, support anymore. I mean, I just need 4K, so I already have it. 今だ。みんながそばにいて通常を焼き。さあ、働きなさい。 Just have to just pass the time at this rate. We're good. 飛ぶか。ロックオン。今だ。全力攻撃。熱実よ私に従え。引け太陽の炎を。悪用の力を思い知りなさい。チュレロックオン。ロックオン。今だ。 Right, last but not the least. Hmm. Ah, no. Maybe I should just go. I should just go at it like this. Yeah, why not? 響け格のない新月が来る。掃除対象ロックオン。全滅モード。夜分に失礼。ほら、やっ、目を閉じて、と、や、さ、死の底へ。ほら、夜ですな。はっや、や、どれ分け山の地。流れて三月よ輝く。交渉は終わりです。夢なき眠りへようこそ。あ、足元を救われませんよ。新月が来る。映して絶縁障壁展開全滅モード。響け格のない。や、やっと、さ、死の底へ。目を閉じて暗闇は怖いですか。や、じゃあ行くよ。分け山の地。流れて三月よ輝く。防衛モード起動。交渉は終わりです。さ、夢なき眠りへようこそ。や、はっと、や、死の底へ。さ、と、暗闇は怖いですか。せい、や、や、お静かに。暗闇は怖いですか。どよめく進学火炎を満ちて今宵。 19 seconds. 絶縁障壁展開。 We're at 10K, so we're good. さあ、目を閉じて。ほら、夜ですね。さあ、やっと、お静かに。暗闇は怖いですか。はっ、 11. And we're done with one. Let's go for the next one, guys.
Well then. So I'm gonna check out. Let's do this next. Let's save the wine making for last. Oh, good shit. Good shit. I like that it hovers like even if I shot here it goes to the nearest enemy. Phase 1 completed. This one's a little bit different, I guess. Oh, oh my. All right. I'll take that. Woo! Ooh. Not today, bitch. Not today. Okay, that was close. Hey. And we're back. In obtaining linear strike, the Falcon alchemical backpack will be charged. When actively released, it will deal damage to monster's bullets and targets it in a straight line ahead. Okay. Alright. Oh. Woo. Oh.
So it's nice. But now, you bitch! Oh wow. Oh, if only AC is as good like that, it would be nice, honestly. I mean, they went downhill pretty much after, I don't know, 2017 or 16, maybe. It used to be so good, easy, Assassin's Creed. Woo! Side view, huh? Honestly, it's a breath of fresh air. You don't see a shooting game like this, like, most of the time. I'm pretty much used with the top view already at this point, so this is good. It's really is a breath of fresh air. We're back to that. Top view this time around. Shoot. Oh! How should I describe this guys? Air Force One.
And done. Damn. I suppose that's it. You know, that was so cool. Bullshit. Yeah, it is it. Is there soon to be air defense? Phantasmal gift, Star Omen. I have all of them as C6 already, but yeah, why not? Let's go with Face Shield. Face Shield is the way to go. Oops. Wasn't meant to do that. Perfect. I mean, she finally has her sky glass, so sense from another land, perhaps due to certain resonance of fragrances. Yeah, it's definitely a male, isn't it, bruh? こんにちは、旅人さん。 Emily. Yeah. まさかこうしてモンドであなたの調合の才能を拝見できるとは思いませんでした。 And expect the honor of witnessing your harmonizing talents here in Mondstadt. You're on vacation, both actually. 魔女を名乗る女性から彼女の花屋さんの経営を任されました。するとキャッツテールからの依頼で新しいアロマの調合も行いました。 A lady calling herself a mage asked me to come manage her flower shop. Flower shop? Is it Alice? あなたの手作りドリンクで忙しい一日を締めくくれるなんて本当に素晴らしい収穫です。 Ending today's busy schedule with a drink crafted by you in person is truly a wonderful reward. And I'll make sure to pull out the stops. チョイスはお任せします。 If I create an unbalanced blend of scents, it might make her uncomfortable. In any case, I should use ingredients with complementary scents and try to add a dash of Fontanier flavor. So I'm drinking my tea right now, guys. Alright, cut ingredients into small pieces. Shake gently. Classic tall glass. Tall glass.
Mulberry garnish. Hmm. まずは試してみるエミリエ。 Here to give this a try, Emily. あなたの動きは見ていて本当に心地いいですね。これは7時のルミドゥースのローカルバージョンですね。優しく上品で層のあるはっきりとした味わい、モンドならではの香りが調和してとても親しみやすい風味ですね。不快に感じる可能性のある味覚成分も避けられています。Offers quite a welcoming flavor, all the while avoiding potentially discordant aromas. ですが実はそこまで慎重にやっていただかなくても大丈夫だったのです。一般的ではない成分であっても私はほとんど問題なく受け入れられますから。この一杯は素晴らしいものですが、もし可能でしたらあなたの個性が現れたより深い味わいで私のモンドに対する印象も深まるような特別なドリンクがあれば申し分 So な I いです。 thought. Okay. ペースを落としてゆっくりとお話をしながらひらめきを探すのも良いと思いますよ。How is everything been with your perfumery lately? はい、お気遣いありがとうございます。すべて順調です。ただ今回のモンドの旅では予想外の試練に遭遇しました。It's been going well, though this trip the monster has presented some unexpected challenges. 最初私は方向物質と人体感覚概論という古典に基づきモンド地方で最も伝統的な香りの素材をいくつか選びました。しかしバルベリーをメインにした香りは酒場においては非常に甘い眠気を誘う香りだったようで、可愛らしい耳を持つバーテンダーのお嬢さんはそのまま Which used 眠りに Valberry 落ち as て the しまいました。 primary note, proved Pt.2 sweet in context of a tavern, relaxing people so much that they ended up feeling drowsy. The bartender with the beautiful ears, for instance, fell asleep right at the bar. Bartender with beautiful ears. Oh shoot. It's Diana, isn't it? 要するに甘さが強ければ強いほど良いというわけではないのです。摂取する甘味の量を適切にコントロールすれば体にも思考にも良い影響を与えます。私は普段から甘いものはあまり食べませんし、ベリー類など糖分の高い果物もできるだけ控えているのです。 Even in daily life, I rarely eat sweet food, and I try to avoid fruits like berries that have a high sugar content. 結局バルベリー由来の成分は全て除外し、風車アスターに方向転換することで新たな成果を得ることができました。 Windswell Aster. Huh. Well, berries are also used in Lumidon's Twilight. Perhaps I better swap them for something else.
Did you buy these flowers just now? 花屋さんの経営でもらえる報酬の一つです。大切な香水の材料でキャッツテールからの依頼でも役立ちました。More than ingredients for making perfumes. Thanks to this, I was able to complete my commission for the cattails. 何年も前、私はモンドのセシリアの花について研究していました。その香りは一部の分野でモンドの代名詞となっています。Fragrance of Cecilia in certain fields has become synonymous with Mondstadt itself. ですが、今回は特別な状況でして、セシリアの花の香りが苦手な猫たちもいるものですから、そのことを特に考慮しなければなりません。However, this is a special case. Some cats are quite averse to the scent of Cecilia, and we need to be particularly mindful of their preferences. 風車アスターです。Huh. Should we just use Windwheel Aster? 風車アスターを部位ごとに粉砕して抽出し、花と葉っぱの香りを適度にブレンドしました。蜜酒のような甘い香りでありながら、花と枝の爽やかな香りも感じられます。Various parts of Windwheel Aster plant can be ground into a powder to extract their essences. I then blended the scents from its petals and leaves. The result carries the intoxicating sweetness of mead, while still emphasizing the fresh notes contained within the flower stems and leaves. 先ほどキャッツテールで少し実験をしてみたのですが、猫たちの反応も良好でした。お客さんからも新しい香りは温かみがあり、なおかつ爽やかだとご好評いただいています。一見平凡で見過ごされがちな材料から素晴らしい香りを引き出せるなんて本当に嬉しいことです。Extracting exquisite fragrances from ordinary overlooked ingredients. What do you usually drink? 普段ですか。仕事が終わった後、私立亭のお友達から食事会に誘われることがあるのですが、私は大抵フルーツティーを選びます。食事会の後でもすぐに仕事に戻れる状態でいたいからです。My friends from the Gardenage sometimes treat me to a few drinks. I usually stick to the fruit tea, that way I can get straight back to work after our gatherings. 翌日がお休みの時は、警官の方々が浮かれているのを見て、私もスモールサイズのフルーツスパークリングをいただくことがあります。I sometimes order a small glass of sparkling fruit wine. トゥレーヌさんという警察隊員の方が、よく樽熟成のコルテ酒を一緒に飲もうと誘ってくださったのですが、特巡隊へ移動されてからはもう飲む機会がなくなってしまいました。 There was an officer named Turena who used to treat me to aged Corte wine, but since she was transferred to the Special Security and Surveillance Patrol, we haven't had the chance. 科学的な観点から考えると、アルコールは非常に使用頻度の高い溶剤でして、私は何年も前から高濃度アルコールの匂いに慣れているのです。そして少し酔った状態では心境が変化し、それが兆候の構想に影響を与えます。結果はどうであれ、新たな試みができるのです。 When I'm slightly tipsy, my state of mind changes, which in turn alters my approach to perfumes. It doesn't matter if the result is good or bad, it's all about trying something new. ですので、アルコール度数の低いお酒であれば問題ありません。
ドリンクにほんの少しお酒を加えるだけで十分なのです。It's not it, dude. It's the next one. The weather's nice today. はい、先ほど低空に薄いベールのような扁平雲が漂っていました。大気の湿度も程よく、風も穏やかです。It's not overly humid either, and the wind is gentle too. こういった条件下で人の嗅覚は過敏になりすぎない程度に活発になります。In such conditions, one's sense of smell is heightened, but not to an excessive degree. バランスよくブレンドされた香り成分は自然と環境に溶け込み、人々の記憶に深く染み込んでいくのです。I've never realized scents were so affected by the weather. I've never heard that before. How fascinating. ドリンク作りにも共通するところがあります。ベースとなる程よい度数のお酒を選び、様々な香り成分をよく溶け込ませる。適切に仕上げれば、すべての成分が調和して効果を発揮し、味覚に最高の体験をもたらしてくれます。確かに、そうですね。よく考えてみると、はっきりとした味の層があるのは、私の好みとはちょっと違うかもしれません。Emily enjoys fruit tea, but she also occasionally drinks alcohol to get a little bit tipsy and spark her inspiration. So I guess I can add a dash of light wine to the base, perhaps something fruity. We went from talking about the weather to the best way to blend scents. Emily prefers single seamlessly integrated scents rather than those with distinct layers. Seems like a good choice. To make sure everything blends into one, I could try finely chopping the petals and spreading them across the top. Alright, let's do this. 少しお話ししただけなのに、もうアイディアが浮かんだのですか？ Yes, I'm just that good. もしかしたら、あなたにはもともと研究開発の才能があるのかもしれませんね。
It's this one, isn't it? It fits perfectly with this one. Yeah, I'm gonna go with this one. Vtuberen was concocted specially for Emily. The perfumer from Fontaine told you that excessive sweetness makes people drowsy, and she prefers to enjoy just a little touch of tipsiness. Clearly, knocking a guest out of the bar isn't a bartender's main goal. On days of gentle and wind clear skies, heightened senses can amplify the flavor of a perfectly harmonious drink inspired by the art of fragrance.どうぞ。エミリエのために改良した7時のルミドゥースだよ。名前はまだ決まってないけど。A new and improved Emily inspired Lumidous Twilight. I haven't come up with a name for it yet. より爽やかな色合いになり、漂う香りも控えめで、青緑の印象にぴったりですね。この表面の美しい粉末は風車アスターの花びらと葉っぱから作られたのですか？いい味がしそうです。それではいただきますね。風車アスターの花言葉は見える風です。見た目だけでなく、その香りまでもこの一杯に閉じ込めることができたのですね。I'll take that as a compliment. 私からご提案させていただきたいのですが、 Windborn こ bouquet. の特製ドリンクを風雲の残りがと名付けてはいかがでしょうか。 Sure, let's go with that. モンドの風と雲が杯の中で舞い、かぐわしい香りを残すという意味です。そうですか。職業上の習慣だからかもしれませんが、ご満足いただけたなら何よりです。ではこの特製ドリンク、ゆっくりと味わわせていただきますね。 Ding ありがとうござい dong. ます。今回のモンドでの旅は本当に多くの収穫がありました。 Alright. これまでで最も印象に残る一杯です。 I mean, it's basically inspired by you, so. フォンテーヌに戻りましたら、この記憶をもとに香水とアロマ2つの形で2つの新商品の調合が完了しましたら、ぜひ最初のお客様になっていただければ幸いです。その時はフォンテーヌ邸でお会いしましょう。 Alright, one down. You still have what? One, two, three, four, five. Five more. No shit, bro. You have five more. Claymore and musket. The drink Suzanne was built to help knights relax after long days on duty, and it just so happens that a certain captain has recently returned from a long posting at Dragonspine. I wonder who. I'm curious, though. I wonder who this one is. Huh. Oh, of course. 今は君がドリンクスポットの担当なのね。知っていたら午前中に来ていたのに。 Claymore and musket. Oh, yeah. That's definitely Eula. If I'd known sooner, I would have stopped by this morning.
直気になってきたわ。君はドリンク作りに関してかなりの才能があると聞いていたから。I'm being complimented, guys. I'm a happy ウィ dookie キペディアが準備 now. した材料で一体どんなドリンクを作るのかしら。I wonder what kind of soft drinks you can mix with ingredients Glenfiddich has prepared. 仕方ないわ。重要なことが立て続けにあったから。まず騎士団では年に一度全員が戦闘技術の試験を受けるんだけど、今回から基準がかなり引き上げられたの。遊撃小隊の隊長として私が率先して手本を示さないといけないでしょ。少なくとも隊長クラスの模擬戦で上位3位以内には入らないと。As the captain of reconnaissance company, I had to lead by example. At the very least, I need to rank as one of the top 3 captains in the practical portion. それで最近はずっと訓練を重ねているの。So I've been intensifying my training lately. 罪人の末裔がそう簡単にこの地位を守れるはずないでしょ。私は一度だって職務を怠ったことはないわ。Yes, yes, all for vengeance, right? クロリンデとの手合わせにはかなりのエネルギーを費やしたわ。I remember it. レイピアと銃の二重攻撃に対してどう反撃するか、どうやって主導権を奪うか、今でもその細かい部分を思い返している。They did had that duel inside of the bubble, right? でも結果は上々よ。今回の剣術交流会は双方にとって実りの多いものになった。6通どころか24通だって異なる視点で報告書を書けるわ。I feel like there's an hour mentioning to write 24 of the things. そうね。元気が出れば何でもいいわ。好きなものを作って。Twinkling starlight. Fruit wine. Daisy water. Wolf hooks. Shake hard, baby. Star salt. The special cocktail was inspired by stunning vistas over Cedar Lake beneath the starry sky. Both its color and flavor hint at the refreshing nature, but those with a lighter tolerance should be careful of its lingering kick. エウルア隊長のための特製ドリンク、星付きのきらめき完成。どうぞ。ふふん、ずいぶん自信満々の口ぶりね。それじゃしっかり味わわせてもらうわ。なかなかいいじゃない。甘くて刺激的で弾ける感じがたまらないわ。そうだが最高のアクセントになっている。The
The VC water really brings it to life. 体の中から元気が湧いてくるわ。一杯じゃ物足りないわね。もっと強いのを頼んでもいい？ So I feel full of vigor, but just one glass doesn't quite scratch the itch. How about something with a bit more bite? 遠慮なんていらないわ。私がそんなお酒に弱いように見える？いいわよ。今夜は第一小隊から書類仕事も任されていないし、ゆっくり昔話でもしながら新しいレシピを考えてみましょう。While you're carrying it, is it important fruit juice? おう、忘れていたわ。商人は Maritime マリタイムフラワー flower の濃 fruit 縮果汁っ extract? て言ってた。独特な香りがするのよ。君にも一本あげる。Have you been drinking a lot of this lately? おう、これは必要な礼儀作法なの。メギストスさんが貸してくれた本。ブレードダンサーの20年後にはこう書いてある。フォンテーヌの剣士たちは剣術の腕を競い合った後、勝者が敗者にご馳走をする。クロリンデを丁重にもてなすために随分探し回ってやっとドーンマンポートで珍しい品を扱う商人からこの貴重な品を手に入れたの。そうね、私も最初はそう思った。でもアンバーが言っていたの。現実のフォンテーヌにそういう習慣があるかは別として、フォンテーヌの文化作品をちゃんと理解しようとした証にはなるって。Amber said something that makes a lot of sense. She said that even if this costume doesn't really exist, following it still shows I made an effort to understand Fontaine's cultural heritage. それに新しい美食が嫌いな人はいないでしょ。剣術交流会の後、食事会でクロリンデにこの果汁ジュースを出したんだけど、気に入ってくれたわ。Yola had some special maritime flower fruit extract with her, and she gave me a bottle to keep. She really likes the fresh fruity flavor. They're sending their thoughts on the duel. Every region has its own signature flavors, and the sword techniques of Mondstadt and Fontaine have their own distinct character too. I need to find out what Eula thinks. Maybe I should chat with her some more. How do you feel after your contest? 正直に言うと、クロリンデと手合わせする前はワクワクしていて、少し緊張もしていた。クロリンデの戦闘スタイルは謎に満ちたファントムハンターのもの。図書館にある100年以上前のフォンテーヌの新聞にもその組織の強さについて書かれていたわ。Mauritius Hunters. 数年前の新聞にはクロリンデが海底王国の意志で戦闘の前に儀式を行い剣に魂を宿らせるとまで書かれていた。報道の続きはわからないけど、私個人の感覚で言うとクロリンデの実力はまさにそういった描写通りだと思うわ。So the historic showdown deserves an extra special cocktail. ドリンクに
剣術の要素を取り入れるの？君も面白いことを思いつくわね。でもそういう記念の特製ドリンクを一杯もらうのも悪くないわね。君はどうやってドリンクでそれを表現するつもり？ How do you plan to express something like swordsmanship with a drink? They put a high price on precision and sustained pressure. うん、本に書いてある通りね。So they're like coffee, brulee fruit, ice wine, or monster fruit wine. They may not overwhelm your senses, but they refuse to fade away. 確かにそうね。さすがクロート。テイワットでこんな比喩を思いつく人他にいないわ。There's anyone else in all of Divide who could come up with such a perfect metaphor? Hmm. Forceful impact at the moment of contact. いえ、そんな芸術的な言い方はしなくていいわ。旧貴族流のセピロス剣術のバリエーションに私なりのアレンジを加えただけよ。You know what? In honor with you, Mallory, I'm gonna play you after this. I'm sorry. So you're more like a strong spirit that hits the senses hard and then leaves a clean, icy aftertaste without lingering flavors. プラーミアバダーね。ここ数年スネージナヤの商人たちが繁栄するにつれてプラーミアバダーは各地で人気を集め始めた。ほとんどの酒場でこれをベースにした商品が置かれているわ。さすが君ね。じゃあ試してみましょう。ベース Firewater. の果実酒をプラーミアバダーに変えてみる？度数は問題ないわ。遠征隊の仲間たちはプラーミアバダーでダウンしてしまったけど私は大丈夫な自信があるわ。Alright guys, let's have a break. I'll be right back.
Alright, let's continue. It's been a while since we last saw each other. Have you been stationed near Dragonspine this whole time? そうね。ちょっと前まで面倒な状況になっていて、エンジニアの盗賊団が機械の制御装置をいじり回して遺跡重機を乗っ取り、キャラバンを襲おうと企んでいたの。 That sucks. その上、ローンマンポートに常駐している老騎士が何人か私の正体に配属されてきて、彼女たちはローレンス家の小娘である私が気に入らなかったみたい。 You weren't happy to be taking orders from the Lawrence girl. Ooh. 彼女たちと任務に向かうのは大変だったわ。雪原に潜伏していた3週間は火を起こして暖を取ることもできなかった。それでもやっとの思いで相手の拠点を見つけたの。老騎士たちは寒さで散々苦しみ、盗賊団が密輸した戦闘機械にやられそうになっていたわ。でも幸い最後は全て丸く収まって、彼女たちが That's 私を認め good, て that's くれた。 good. 私なら全然平気よ。気遣ってくれてありがとう。あの時は確かに心が疲弊したけど、その任務で彼女たちも散々苦労したから、もう私のことを疑うことはないわ。 The operation wore them down far more than it did me. 今後また私に文句をつ I けた guess という this 新 is 人がい those たら、 old kids あ who の shot 先輩た them ち with に your 指導を任 abilities, せればいい right? わね。一挙解決ってところかしら。 If any new recruits try to make my life difficult, I'll just have my veterans give them a few friendly pointers. I guess you could call them a permanent solution, huh? Well, if you replenish her strength, I can replace the cool tasting wolf hooks with some warm cocoa. What do you usually eat when you're busy? 最近の食事？それなら後方支援部隊の新しい成果について話さないとね。彼らが騎士の食事改善計画を立ち上げてね、私たち野外作戦部隊向けに専用の缶詰を支給し始めたの。以前は乾物しか手に入らなかったから、食事の時だけ鍋と焚き火を用意してサイコロを振って料理当番を決めていたの。他の騎士たちは交代で見張りに立って、ちょっと面倒だったわ。今は缶詰を5つと紙で包まれた標準センチ配給を9つ持っていくだけ。それを焚き火のそばで温めるだけで食事の準備ができるの。 We just need to bring our standard filled rations, comprising of 5 cans and 9 paper packages. We can heat the cans by the campfire and then we're ready to eat. Sounds pretty convenient. Sounds like there isn't a downside. 聞いた感じね。缶詰の提供元は評判が良くて、普通の缶詰なら確かに美味しい。問題は私たちに支給される軍用缶詰が保存基準を満たすためにしょっぱすぎるってことよ。 In order to meet preservation standards, they have to make their military grade meals way too salty. Oh. 第5小隊のひどい冗談が好きな副隊長は、この缶詰を開けたらリーユへのかまど神様が攻めてくるって評価していたわ。Is it Luhen? I think it's Luhen, right? とにかく1週間その新しい缶詰を食べ続けて、
私の味覚は完全に麻痺してしまったの。後方支援部隊のせいじゃないわ。全員の好みに合わせるのは難しいもの。フィードバックはすでに提出したから、缶詰の問題点はすぐに改善されるはずよ。もちろん拠点で招待専属の料理人が作る出来たての料理を食べるのが一番だけど。You brought up the canned rations she's been issued with recently. Apparently they are so salty they've left her taste buds numbed. If you just use a coating of salt on the rim of her glass, it might make her feel faint. Alright. Mm. いいわね。それじゃ今度はどんなひらめきを得たのか見せてもらおうかしら。Firewater. Add rumor time flower juice. Cocoa. Cut ingredients into pieces of any size. Shake hard. Very hard. For Eula. Medium or large goblet? Seafoam Sword Song, based on the twinkling starlight. This noble cocktail was concocted specially for Eula. Eula's swordmanship is like a whirling waltz. She strikes with the force of an avalanche, yet her finishing flourishes are clean and elegant. This bold approach is reflected in her drink preferences. To match her style, the drink you prepare combines ice pure firewater, time flower juice, steeped in commemorative meaning, and restorative cocoa to replenish her energy and banish fatigue, creating a true dance of flavor. Since this blend is inspired by the Spindrift Knight's dancing blade. Okay. エウルアの好みに合わせた新しいドリンク、波花の剣舞曲完成。あら、とても綺麗な色合いね。さっき話題に出たロマリタイムフラワーの果汁ジュースも入れたの？香りもすごくいいわ。お酒の刺激と果実の香りが絶妙なバランスで。ちょっと味わわせてもらうわ。待って、褒め言葉を考えさせて。ちゃんと考えないとね。You know what? Thank you for that. Yo, Avi, I knew it was good, but bro, Eula just blessed my ears with those things, with those moans.
a moment to come up with the right words. 淑女らしくないし、ワインの味わい方としてもゆっくり飲むべきなんだけど、でも口当たりがあまりにも良すぎる。失礼するわ。もう一杯いただけるかしら。しまった。She's どう drunk. 褒めようか考えていたのに言葉を忘れちゃった。とにかく今の私は絶好調よ。君の特製ドリンク最高ね。 I'll take that as a compliment, guys. さて家に帰ってぐっすり眠ることにするわ。 Do you think you have maybe had one too many? 私のことは心配しないで。今回は何年ぶりかの最高に楽しいほろ酔いよ。冷水には程遠いわ。クロリンデとの手合わせの細部を思い出して報告書を書き上げたら3ヶ月連続で勤務したことになる。Yo. Maybe we should just call Jane, like. ジーン、代理団長のやつ、そろそろ私の休暇の Right. 埋め合わせを Like I was しなくても saying. この恨み、時間を見つけてしっかり晴らさないとね。She's back at it again. Well, we successfully did it though. I won't be complaining to that. Wonder who's next. The sweet, sour, and smoky taste of stale. Beyond the aroma of drinks themselves, you give off a distinctive air of the sword-wielding traveler, one that draws in yet another unexpected yes. Huh. Looks like our next guest is a fighter. Like a battle guy person. I'm trying to think who might it be. Still. Maybe Kazuha? Maybe, I'm not sure. Monstod. Discrepancy log. Huh. この花とか草とかってモンドには生えてない種類だよな。She's here. エミリエじゃないか。久しぶりだな。旅人さんとパイモンさん、こんにちは。お花をお求めですか。 Oh. はい、サンプルを採取しにモンドまでやってきたのです。新鮮な香りを収集したいと思ってたのですが、 She did say something like that earlier, right? When she went to our bar. そんな折に魔女を名乗る女性が私に声をかけてくれたのです。見たこともない珍しい植物をたくさん持っているとのことでした。 I see. ここにある見たことのない植物を自由に研究させてもらう代わりに、この小さな花屋さんの店番を手伝っているんです。
All I have to do is manage this flower shop and I get to research these plants all I want. おお、見たこともない香水が作れそうだな。はい、夢の中にいると錯覚するような香りでしょ。どれもとても濃い花の香りなのにすがすがしい印象で透き通った夏を思い起こさせてくれます。もうしばらくここで研究を続けるつもりですが、何かお手伝いできることはありますか？ I certainly have a lot of research, so I think I'll be here for a while. オイラたち現実のモンドと違うものを探してるんだ。だからここの花を取らせてくれないか？あとそこまで気に入ったならニコにここはこのまま残してもらうように言ってみるぜ。そうしていただけるととてもありがたいです。この花々は私の報酬のようなものですから。No, it's not. Probably on the other side. Oh my goodness. A pig? Like, why would there be a pig here? Oh! モンドの人たちってイノシシなんて飼ってたか？ Always raise boars around here. 見つけた。バーバラいたよ。待ってなんでこんなことになっちゃったんだろう。 What's the matter? もう聞いてよ。私とバーバラで鹿狩りで何か食べようと思ってたんだけどさ、なんと鶏肉のスイートフラワー漬け焼きと人参とお肉のハニーソテーが生き返っちゃったの。The sweet madam and sticky honey rose we ordered came to life. 生き返った？ So that was the boar. そう、ハニーソテー。鶏肉のスイートフラワー漬け焼きはもう捕まえたよ。とりあえず持って帰って一緒に食べよう。わあ、待って。どうしたの？他の食べ物もハトとイノシシになって逃げちゃった。私たちのお昼ご飯が。Well, ain't that interesting? I wonder what would happen if... Oh, we cannot hit it. We cannot hit it. There's another one. Hey, the Onichan. ここにいたんだね。リオナ？なんでこんなところに？私も初めて見た。中から来たって聞いたけど、かわいいにゃ。アリスさんからここに休憩所を作ってって頼まれたんだ。キャッツテールの内装をそのまま持ってきてあるから、私はドリンクの準備だけすればいいんだって。Okay, so... Why then is this one here? せっかくだから店にある酒を全部超ヘンテコのやつに入れ替えちゃうつもりなの。飲みたいって思うやつが出ないようにね。その構想まだ終わってなかったんだな。当然。でも猫たちはついてこなかった。やっぱり現実のキャッツテールの方がいいみたい。猫たちって生活環境の変化にすっごく敏感なんだ。全く同じに見える場所だとしても、周りの雰囲気がちょっとでも変わるとすぐに落ち着かなくなっちゃうの。そしたらアリスさんがね、
私に今こそ新しい店員を呼ぶときよって言ったの。それで What? チビ竜たちが現れたってわけ。 So this thing is supposed to be a staff of your bar? ベネットが扱い方を教えてくれてね。慣れてきたら猫や犬と変わらないって分かったよ。Hmm. じゃあここはドラゴンテールだな。Alright. そうそう、この竜の姿をモデルにしたクッキーも見たよ。Hmm. Three more. We're done with 3. Oh my goodness. What the heck are you doing here? Liben? どうも、また会えたっすね。だって、キャサリンさんに来てもらうわけにはいかないっしょ。本当の冒険者協会があるし。キャサリンさん、いつもすまし顔っすけど、実は毎日重労働をこなしてるんすよ。考えても見てくださいよ。いろんな国を巡るだけでも、とんでもない時間を食うことになるじゃないですか。Think about how much time it must take to travel between all the different nations. こ Yeah. の世界はすべて魔法で作られてるんすよね。不思議っすね。Hmm. この棚の本も全部本物で小道具じゃないんすよ。Not a single prop to be found. 仕事が終わったら俺もこの世界をあちこち回ってみたいっす。You ain't gotta take a better look around once this gig is done. 残念ながら今日はまだちょっと資金繰りがね。今回一山当てたらまたいつもの場所で商売するつもりなんで、その時はまたいつも通りお願いするっす。The person who does this job is the one who gives me my daily primo gems, you know? That's は true. い。でもここには用意されてないみたいなんすよ。後でもらってくるんで山分けしましょう。でもここのものって持ち出せるんすかね。Good question. Alright, 2 more. Can I use the mop? That sucks. What's this? Was there always a camp here? No, right? Yeah, I thought so. これってファデュイのテントだよな。街の中にあるなんておかしくないか？ Shouldn't be here. でもそういえばファデュイの二人組がいつもここで話してるよな。お前らも気づいてたんだな。俺ずっとあいつらを見張ってたんだけど、Huh. 全然使える情報を喋ってくれないんだ。はあ、俺って相変わらず運が悪いみたいだな。あの人たちよりもセピロス騎士団の方が早耳なので、あの人たちが噂し始める頃にはもう秘密でも何でもなくなってしまっているんです。They seem to get information a bit slower than the Knights of Bavonius. So they usually end up discussing stuff that hasn't been secret in a long time. あいつらってなんで帰らないんだろうな。ファデュイのモンドでの任務はもう終わってるはずだろ。ファデュイのリストから名前が漏れてて、新しい命令が伝わってないとか？
俺はよくあるぜ。ないこともないですけど、かなり特殊な例なので参考にはならないかもしれません。彼らは今のファデュイのモンド連絡員なんだと思います。もしかしたら帰りたくなかったから志願したのかもしれませんね。とにかく後でニコに行ってこのテントは片付けてもらおうぜ。これを見ると戦いが始まりそうな気がして落ち着かないんだよな。そうだな。誤解を招きそうなものは取っ払ってもらおう。Okay, one more. I wonder who the last one is. Nope. The hell is that smell? Weird. Let's do it. Dude, like we're missing something. What? Already at the boar. Even we already found out about him too. Oh. Dude. Very unusual animal has wandered into the bridge into Mondstadt. Oh my goodness, there it is. Dawn Winery. Just need to find 5 here. You know what? Let's do it. Let's do it. Yeah, that's definitely. ここにあったんだ。やっと見つけた。 It's so close. Also have a dinosaur turtle head there. どうしたんだスクロース。お、旅人さん、パイモン。
実はね、今回の歓迎イベントのために錬金術の装置をいくつか頼まれたの。アルベド先生は無駄遣いしないから日頃から使う設備しか買わないの。実験室に放置されてるのはだいたい先生が来る前からあった年代物なんだよ。It's always been careful with our costs. We maximize the use of every piece of lab equipment we have. So if something hasn't been in use in a while, usually pretty old. これとかもそう。昔何度か使ったけど、使い勝手も効率もいまいちだったから、すぐに使わなくなっちゃったんだ。それで魔女さんに言われた通り、そういうものをシャボン玉の中のモンドに配置しようと思ったんだけど、シャボン玉に入れた途端消えちゃったから探してたの。見つかってよかった。でもどうしてここにあったんだろう。見つかってよかったじゃないか。理由はそんなに気にしなくていいと思うぞ。後でニコに報告して正しい場所に戻してもらうぜ。うん、ありがとう。Right, one down. You're next, tortoise. テントガメ？なんでこんなところにいるんだ？さあね。Oh. It's Dahlia and Rosaria. こんなに大きな亀、初めて見ました。子供の頃、町の子供たちの間で亀を飼うのが流行ったんですよね。ほぼみんな1匹ずつ持ってました。あ、確かずっと前にジン団長とディルックの旦那も言ってたな。結構ずっと流行ってたんですよ。私も飼ってましたよ。I had one too, of course. 世話が大変だったわ。こういう小さなペットって案外手間がかかるのよ。お前も飼ってたのか？ I mean, I won't even be surprised if all of them had one. 何？そんなに意外？いや、別に。そうですね。私が教会に引き取りましょう。教会の裏に池を作ってそこで飼います。頑丈そうですし、きっと世話も楽なはずです。ダメよ。頑丈すぎるのが気になるわ。外来種問題を引き起こすかもしれないわよ。元いた場所に返しておいてって魔女に伝えてもらえる？ Just tell the mage to put it back where she found it. わかったぞ。頑丈そうですし。ダメよ。Alright, we need to look for 3 more. There's one.「なんと芳醇なブドウの香り。まるで天国だな。口が動かせたら思う存分食べれたものを。すごいすごい。ここの人たちはきっと大金持ちなんだな。シムランカみたいな物語の世界の中でも俺たちは到底こんな大きな家には住めないぞ。 It's Deluxe house. I mean, that guy is Batman. So he's rich, の世界 rich. じゃないか。ん？どうしたんだい？申し訳ありません。Hey, Noelle. 今回立ち入り禁止となっておりまして、他の場所をご案内いたしますね。そうか。残念だ。
ノエルだ。栄誉騎士様とパイモン様、こんにちは。アリス様がこちらの業務が大変になることを見越して私に任せてくださったのです。信頼できるし、きっと適任だと言ってくださって。丸め込まれてないか？騎士団の仕事じゃないのに騎士団の人に押し付けるなんて。大丈夫ですよ。別の世界から来た観光団を案内するだけですから。それにリルック様もちゃんといらっしゃいます。観光団？確かに近隣5軍とベルリア・ミラージュ、シムランカ、馴染みのあるやつらばっかりだな。I remember Golden Apple and Simulanka, but Berulia Mirage. What was it again? Oh, I remember now. Yeah, I remember this one now. Alright. Tour groups from different worlds. なんてことないですよ。たくさんお手伝いできて嬉しいんです。私にお任せください。それでは皆様、こちらへおすすめ。ちょっと失礼。僕は道を Ask me for directions, Arnold. ある美しい女性のことについて聞きたいんだが。It's facial, isn't it? Alright. We need 2 more. What's this? Oh my goodness. I found one. I found the other one too. Mo 発明された当初は性能が悪くての1週間でせいぜい10数匹しか捕まえられなかったから研究者たちも改良する気すら起こさなかったそうじゃ。じゃが市場に出回ってからは冒険者たちから熱烈な歓迎を受けたんじゃろう。その通りじゃ。時間はかかるが自分で手を動かす必要はないからの。この辺りには象徴がたくさんいるじゃろう。なぜ自分で捕まえないんじゃ？偏僻な場所にあるせいかもしれんの。昔はこういう装置もなかったから何度もこうした場所に足を運ぶしかなかったんじゃ。It's a bit far though. Just imagine how tiresome it was back in the day having to come up here over and over again and no gadget to help. 不法侵入になると思うんじゃがの。今は冒険者たちも象徴にさほど興味を示さなくなってきているというがの。流行りが過ぎたということかの。そうじゃの。あいつらごちゃごちゃ何言ってるんだ。 Beats me. Well, here it is. So we summer tent. This is definitely Alice. なんでこんなところにテントがあるんだ？なんだか懐かしいな。結局あの魔女の誘いは断った。僕の屋敷を遊び場にされるのはごめんだからな。It's here because I refuse to let that mage use my house as her playground. 代わりにエネルギーや水分を補給できる休憩所を用意しようと思っている。へえ、この装置を使って魔女と連絡を取って
助けやヒントをもらうこともできるのか。あの時みたいだな。よく考えてみると確かに似ているな。僕も忘れかけていた。This is definitely Golden Archipelago. 騎士団の休日、夏の海、あの小さなウェーブボート。俺ははっきり覚えてるぜ。二人で無人島に漂着して海を渡ろうとしたのに一歩も進めなかったことしか印象にないな。ああ、誰かさんのせいでな。あはは。これって魔女が用意したものだよな。後で現実世界と照らし合わせるために写真を撮らせてくれないか？好きにすればいい。などくらいの遠征隊がじきに帰還するということだが、大団長様の性格からするとまたどこかへ遊びに出かけそうだな。Expedition in Nordcroy is coming to an end, but knowing Grandmaster Varka, I imagine there will be another chance to set off in the near future. おっと、あくまでそういう可能性があるって話だ。もちろん大歓迎だ。栄誉騎士なんだから騎士団のイベントに参加できないわけがない。僕の元に正式な招待が来たらまた話そう。他にもやるべきことが山積みなんだ。You know what? Deluxe playable character would look nicer if they use this model. The playable one looks hella generic, so. 僕は情報を通じてこの先にある100の可能性を予見することができる。だがその中に休暇だけは存在しない。That's unfortunate. Right, we're done with. ほう、それは残念だ。のんびりした日々なんてどれだけあっても足りないのにな。いつかもう一度近隣語群島に行きたいもんだ。I mean, that's pretty much Alice's playground, right? Like, that's her backyard, if I ever say so. それに関して。Okay, we're done. Finally. It took longer than expected. We're finally finished here. Dun, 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 dun. We need to do this more, and then up we go to Varka's World Quest. I wonder who's coming this time though. First, I had this grand plan. I was going to reopen Furball Fortress and kick up mass production of the Dodocos blew up erratic Blomlands, the tabletop game. When the first servants excumely heard about my past achievements and especially invited my team to assist in exploring a complex ancient ruin. Ooh.
Right. Oh, it's chlorine. やはりそうか。 Suspicion confirmed. 近くを歩いていたら馴染みのある気配がしたので寄ってみたのだが、やはりあなただったか。 And sure enough, here you are. シャルロットさんがこの光景を見たら、きっと何百枚も写真を連写してこんな記事を書くだろうな。 Yeah, I could see that happening for sure. 輝かしき剣士、旅人のアルバイト生活、千金に値する一杯。翌日には新聞各紙のトップを飾ることになるはずだ。そして噂を聞きつけた観光客が大勢フォンテーヌからやってきて、ここは身動きが取れないほど人であふれかえることになる。幸いなことに今回はシャルロットさんの同行の申し出を断ったから、そんな事態にはならないはずだ。この静かなひとときを密かに祝おうじゃないか。話を戻そう。フレームキャラメルポエムを一杯もらおうか。表情を見るにまだ私に聞きたいことがありそうだな。落ち着いていて余裕が感じられる。この仕事に慣れているようだな。Caramel Blaze. Firewater, caramel, cocoa. Cut the ingredients into small pieces. Master Goblet. No. Ren has become one of Monster's most famous drinks. Celebrated for its bold colors and vibrant flavor. It's even been referenced in foreign works, from Mondstadt's tabletop trope to Inazuman light novels. Okay. ご注文のフレームキャラメルポエムです。どうぞごゆっくり。 Try not to drink it all in one go. なるほど。名前通りの酒だな。色は炎のようで攻撃的な香りを放っている。 Color reminds me of raging fire, while that aroma really hits you head on. 少し強すぎたようだ。問題ない。じきになれる。記憶によれば最後に酒を飲んだのは去年ナビアに誘われてワインの試飲会に行った時だったか。サシカワインを一口だけ飲んだが、今回ほどの強さではなかったな。酒は人を酔わせ仕事の妨げになる。理性的に考えれば口にしない方が賢明だろう。だが港まで見送りに来ていたフリーナ様が、モンドは美酒と詩の国だと言っていた。ここまで来たのだから、この土地の特色を味わってみるのも悪くないはずだ。She should have joined you as well, you know?
Would have been nice. それに以前私と剣を交えたエウルアはかなりの酒通でな。 Yeah, it happened a while ago. He was actually here. I mean, right before you, so. フォンテーヌ本土では生産が終了し、海外にしか残っていないロマリタイムフラワーの果汁ジュースを私に送ってくれたんだ。彼女のような実力者に最大限の敬意を示すためにも、モンドの先についてもっと理解を深めたい。心遣い感謝する。Miss Emily was here too. ほう、もう依頼を終わらせたのか。効率がいいな。フォンテーヌに戻ったらシグウィンさんにもうすぐ新作の香水が出るはずと伝えられそうだ。 Sounds like you know her quite well. そこまで親しいわけではない。モンドに来る途中、エミリエさんと偶然同じ船に乗り合わせたから少し言葉を交わしたんだ。以前からシグウィンさんが彼女の傑作を褒めているのは知っていたが、今回話をしてみて彼女がとても珍しい淡白かつ優雅な人物だと分かった。 I've often heard Sidney praise her work. After conversing with her on the journey over, I must say, she is indeed a rare and refined individual. 優しくて落ち着いているけど、あまり人と親しくなりすぎない。おそらく職業柄だろう。そういうあり方は理想的だと思う。心の平静を長く保っていられるから。ありがとう。でも私たちが親睦を深める機会を無理に作る必要はない。仕事上の接点も人付き合いの範囲もほとんど重なっていないからな。成り行きに任せておけばいいだろう。Usual hobbies and interests. You appear to have similar preferences when it comes to drinks. Maybe that's something to take into account. How should I approach this? What do you usually drink? 普段か？仕事中ならコーヒーをよく飲むな。食事の時は薄めのバブルオレンジジュースを飲むことが多い。よく肉料理を食べるので、酸味のあるジュースで油っぽさを和らげるんだ。これを続けているうちに酸っぱいジュースに慣れてしまった。今日は剣術交流会の後、親切な騎士たちがモンドの名物料理を振る舞ってくれたんだ。After the swordmanship exchange, the Knights of Avonius rather kindly treated me to some traditional Mondstadt cuisine. 8品の肉料理を食べたが、どれもかなりうまかった。驚くほど量が多いだけでなく、確かな品質の肉が使われていて、火加減も絶妙だった。もちろん改善の余地はあったがな。人参とお肉のハニーソテーやお肉つみつみは観光客に向けて出す場合、ソースの味を控えめにした方がいいだろう。Catering to tourists to sticky honey rolls and pile them up might benefit from a slightly lighter sauce. 肉料理に関してはその通りだ。あの食事だけで3日分の仕事をこなせるカロリーだったので、その後の食事の誘いは全部断った。とりあえず油っぽさを消さないと。何か方法があるはずだ。I swim with a hint of sour, while wolf hooks are just the opposite.
I think she might prefer the latter. Chris on the table. Oh, this one. ああ、このメダルはコードネームヘーゼル03とヘーゼル05という騎士からもらったんだ。かなり Hazelnut 精 tree. 巧な作りだと思う。Who were they again? Elishka. Oh. Yeah. 彼らが言うには、この記念メダルはつい最近完成したばかりで、大切な来客に贈るために作られたものだそうだ。あなた専用のメダルも今デザインの最中だとか。Told me the design has only just been finalized. Apparently, it's only presented to important guests. They said they're making a badge for you too, but it hasn't been finished yet. そうだな。私もパレメルモニアの事務官全員の名前なんてとても覚えられない。だが、いずれあなたも彼らと知り合うことになるだろう。歴戦の戦士たちだ。一目見ればわかる。それに Soon 二 you'll 人は get to know 事 them 務 in 職であり time. ながら鎧をすべてまとって仕事をしているからな。私の用事を片付けた後、彼らは酒場に集まって昨夜の狩猟対決の続きをすると言っていた。前日にビールを一樽開けていたというのに、翌日には平然と仕事をして、しかも隙を見せないとは。つまりモンドの人々は一見自由奔放に見えて、実は酒の加減を的確に心得ているということか。Sometimes, I guess. Wait a second, guys.
Okay, let's continue, guys. Balance is key. Grass is a souvenir that the knights gave declined. Our respect for her monster opponent. She's at least willing to try. Emily smiled, and that last string was also built around a light base. I should ask Lauren if she like it. もしかして私たちをもてなす時のことをもう細かく考え始めているのか？前に試した感じだと私が飲める酒はエミリエさんと同じくらいだろう。 Fruit liquor is probably my limit. その時は私たちに似たような飲み物を用意してくれれば間違いないと思う。ああ、モンドに着いた日の午前中にあちこち見て回った。ナビアの調べではテーブルトークシアターの背景やイラストの多くはモンド城の景観を参考にしているそうだ。 Many of the scenes and illustrations for the tabletop troupe were inspired by views of Mondstadt. だが台本に書かれた街とモンドの全体的な雰囲気はやはり大きく異なる。モンド城で私が最も印象に残っているのは剣と盾の匂いだ。そうだな。私が主に鍛冶屋と訓練場を見て回ったからかもしれない。最近モンドで製造されている武器と鎧にはフォンテーヌのものと全く異なる熱処理が施されていて表層の炭素含有量が高いんだ。人生はやや落ちるが衝撃への耐性は大幅に上がっている。例えるなら煮詰まったコーヒーのような。 Impact resistance has really improved. These newer weapons give off a smell like overbrewed coffee. この香りに私はいい第一印象を受けた。フォンテーヌ特有の技法で作られる合金にはマルコット層を含んだ保護剤でメンテナンスを施すことが多い。 Was this because that scent gave me such a positive first impression? You see, Fontaine's signature metalwork is often coated with a protective agent that contains mercury. はじめはほのかな香りだが、時が経つにつれて甘い匂いが強くなっていくんだ。歯がうずくほどにな。しかし、モンドの剣と盾から漂う匂いには、そういった煩わしさを感じない。Never realized there was so much complexity to how swords are made. もちろん、そういった問題にも解決法はある。今度フォンテーヌであったら、別の保護剤を紹介してあげよう。水のように軽い質感で余計な香りもない。Okay. いつまでも続く甘い香りが苦手なら、あなたもこの保護剤が気に入るはずだ。The firewater used in Caramel Blaze has far too much of a kick. How about replacing the firewater with something fruitier? Well, Eula was fine with it, but I guess that's the Mondstadt blood rushing into her veins.
Alright. Let's go. Hey, what's up? I think I've come with a drink. It would be more to your liking. Please wait a moment. ああ、私も心の準備はできている。もしその一杯が少し強すぎたとしても、できるだけ飲み干すようにしよう。Even if it's still a bit strong, I'll do my best to finish it. Honestly, you don't have to. Well, let's try. Fruit wine. Caramel. Wolf hook snakes. Any size. It's simple. Based on caramel blaze, the noble cocktail was concocted specially for Chlorine. After visiting Mondstadt with impressions shaped by the tabletop troupe, the lightning swift champion Dorilus is especially sensitive to metallic notes, showing a clear preference for flavors with a hint of salt. In her everyday choices, she also favors drinks with a gentle tartness to cut through richness. For most bartenders, balancing these two demands would require extreme care, but after honing your craft at the Angel's Share and the flagship, you can precisely control every note in the cup to help Chlorine get into the relaxed mood on her tour of Mondstadt. You wonder if calling this a leisure time lightning might be a good choice. Ooh. この新作はのんびり来航と名付けよう。決闘代理人専用のスペシャルカクテルだよ。どうぞ。Sorry, guys. Sorry, I just finished my dinner, so the taste is still in my throat, in my mouth. フルーツ風味の酒を使ったのか。いい味わいだ。私にはちょうどいい。Is this ideal for me? スノースタイルによる控えめな塩味、口に含んだ時の果実の酸味、そして優しいキャラメルの甘みが絶妙に混ざり合い、最良のバランスを生んでいる。Each sip balances delicately on the edge of perfection. 名前と酒の色もよくマッチしているし、来航という言葉のイメージもフレームキャラメルポエムの炎の要素にぴったりだ。Color the wine also fits well with the name. The lightning imagery contrasts with the fiery nature of the caramel blaze. ただ、のんびりとはどういうことだ？ But where does the leisure time part come in? Don't you find Mondstadt to be a leisurely place? なるほど。確かにこの酒が私に与えた印象にぴったりだ。この独特な香りと味わいは、モンドでの旅における最高の思い出として残り続けるだろう。タイミングが合えば、カフェやホテル・ドゥボールでもう一度バーテンダーをやってみる気はないか？ Do you think if the chance were to present itself, you'd be interested in mixing drinks somewhere else? A cafe, for instance, or the Hotel de Board? また君の傑作を味わいたいというのもあるが、
どちらかというとナビアやフリーナ様のために聞いたんだ。分かった。無理強いはしない。とにかくもてなしに感謝する。今ならエウルアとの手合わせに関する総括も騎士たち I との mean, doing the 戦術 push 体系に and 関する pull 交流も thing can be quite difficult, isn't it, guys? Thanks to you, whether I'm summarizing the key lessons from my exchange with Miss Eula or discussing strategy with the Knights of Avonius, I'll be in my best condition. Oh, well. One down. We have two more. I wonder who's the next one coming in. Good weather, good mode. A bright red hat and a curious eyes peek out from behind the counter. Hearing the buzz, monster's strongest fighter has dropped by to check out the drink stand. Huh. Ain't no way. Is it Glee? Is it perhaps Glee or Alice? I don't know, I'm curious though, I might be wrong, so might as well check it out. Ah, it is Glee. Hmm. エウルアお姉ちゃんが言ってたよ。ヘルタおばさんがすごい助っ人を見つけたって。 Auntie Eula. Totally, the Miss Herta had found someone amazing to help out. 栄誉騎士のお兄ちゃんがいるってことは、きっとここがテイワットで一番すごいドリンク屋さんだね。え？まだ一番じゃないの？じゃあクレイが行ったドリンク屋さんの中で一番すごいお店。 Guys, hear me out. She's giving me the same vibes as that one. The short vids from YouTube. The one with baby penguin. The Enfield gave. I forgot who it was called. Administrator. So darn cute, guys. 栄誉騎士のお兄ちゃんが作ったんなら、どんな飲み物でもきっと美味しいはずだもん。そうなの？でもクレイ、厳しくできないよ。Mean to be mean, but Clay could never be mean to you. じゃあ、アルベドお兄ちゃんみたいにやってみる。アルベドお兄ちゃんはキマヤ掃除さんの宿題を直すときすっごく真剣なの。クレイ、全部ちゃんと聞いてたよ。いひひ。クレイ、すっごく上手に注文しちゃうから。最近ね、ママとずーっと楽しく遊べて、とっても楽しかったんだ。反省室に入れられても平気なくらい。 Even being sent solitary confinement couldn't wipe the smile off my face. だからクレイの注文はいいお天気。お日様がポカポカで絶対に気持ちいい。いひひ、どんな味かな。Your weather Floralic, tea, caramel, wolf oak.
I mean, since shake properly. Double walled glass as any garnish. You know what? I haven't used the lemon slice yet, haven't I? Alright, let's go with that. Still, striking the perfect balance between tangy and sweet takes a practice hand. はい、クレイ。いいお天気だよ。飲んでみて。わあ、いいお天気ってこういう色なの？紫色の空、キラキラしてる夜？ Maybe it's supposed to be a cloudless sky at dusk. Hmm. じゃあちょっと飲んでからしっかり考えてみるね。あ、飲み終わっちゃった。Oh, and she actually downed it in one go, guys. Yeah, I could already see the future, people. She is already monster-defied. If that ain't a word yet, it is now. おいしい。酸っぱくて甘い。焼き魚を食べるときにこれを飲んだら何匹もパクパク食べられちゃいそう。食欲大爆発。これだけじゃクレイ飲み足りないよ。もう一杯ケーキみたいな飲み物が欲しいな。A drink that tastes like cake. クレイどんなレシピがいいかわからない。栄養騎士のお兄ちゃん、一緒に考えよう。Speaking of food, I hope you're getting your 3 square meals a day. 3食？クレイは1日5回食べることもあるし、7回食べ Ain't る no 時だってあ way. るんだな。 Alice is spoiling her way too much. だって冒険には体力をいっぱい使うから。でも一度にたくさん食べちゃうと走りにくいから、少しずつ何回かに分けて食べるの。 That makes sense. It's better to eat lots of smaller meals. 前はアルベドお兄ちゃんがクレイのご飯を作ってくれてたんだ。お弁当箱のお料理はアルベドお兄ちゃんがいつもきれいに盛り付けてくれて、絵みたいだったんだよ。 That sounds like Albedo, alright. アルベドお兄ちゃんが雪山で忙しい時はクレイも騎士団のみんなと一緒にキャンプで食事するの。 Albedo's busy at Dragon's Spine. Klee goes to it with the other Knights of Bavonios. ガイアお兄ちゃんの拠点はいつも綺麗だし、アンバーお姉ちゃんの拠点は木の上にあったりしてすっごく楽しいの。それにヘルタおばさんが作るごちそうは最高なんだよ。 Gaia's come is usually the neatest, while Amber sometimes comes into the trees. It's so much fun, and Auntie Herda makes the best food. ママが帰ってきた時はもっともっと面白いご飯を食べられるんだ。いろんなお魚のお肉とスープでプリンみたいな四角いのを作ってくれるの。 Rainbow fish jelly. 五色魚のゼリーって言うんだよ。チョコのサクサクチップも美味しいよ。ママが
チョコとクッキーで作った Chococo 新発 crunchy 明なの。 slices. ちょっと苦いけどサクサクで香ばしくって苦いのがなくなったらもっと甘くなるんだよ。 They have a really sweet aftertaste. 食べたらパワー全開。今度は栄養騎士のお兄ちゃんにも持ってきてあげる。 Whenever I eat them, I feel so full of energy. Next time, Klee will have to bring some for you to try. It seems she really likes Alice's peculiar cooking. She told me about Chococo crunchy slices. I have some cocoa here made from cocoa just like chocolate. Still planning to eat later? 帰ったら本を読みながらちょっとお塩をかけたナッツを食べるの。 When Klee gets back home, I'm gonna eat some salted nuts while reading my book. 前はね、晩ご飯の後にケーキを食べてたんだ。でもジン団長がケーキに入ってる白砂糖が多すぎて寝る前に食べるのは良くないって。太っちゃうし歯も痛くなっちゃうんだって。それでママはバービーおばあちゃんの提案でクレイにナッツをくれたの。これを食べると頭が良くなってたくさんのことを覚えられるんだって。 I see, so Alice... used to eat cake after dinner, but Master Jun said it's too sugary. Oh... Auntie Barbie. ナッツの味は薄くて草をもぐもぐしてるみたいだけど塩をつけたら食べられなくはないよ。 Candy on the table. Wait, is that her lunchbox? これママが錬金台で作り方を教えてくれたの。たくさんのキャンディーにママのフォンテーヌのお友達が持ってきてくれたお花、それからバービーおばあちゃんの星の蜂蜜とオクタビアおばさんがママにくれた魔力のジャム。 A dash of sugar, then a lot more sugar, then some flowers from Mom's friend in Fontaine, star honey from Auntie Barbie, and finally some magical jam from Auntie Tavia. それを錬金台の上に置いたら形を思い浮かべてママと一緒におまじないを唱えるの。そしたら That's quite the process. ドドコ型のキャンディーができちゃうんだよ。ドドコキャンディー、栄誉騎士のお兄ちゃんにもあげるね。気に入ったらママのおまじないも教えてあげる。これで栄誉騎士のお兄ちゃんも好きなキャンディーを作れるようになるよ。わからないことがあったらクレイに聞いてね。魔法のキャンディーのことならクレイはプロだもん。The last drink contained caramel, which is way too sweet, so I have to take it out, but when the drink feels incomplete... Brought some of the candy that Alice taught her how to make. They're made with care and look appetizing. I'm sure they must taste good too. From the looks of it, Klee seems to be partial to very sweet candy. What if I top her drinks with candy? It would make the perfect garnish.
adding both flavor and flair. Oh. Hmm. There must be some ingredients that are both healthy and sweet. Honey, right? クレーはやっぱり甘いものが食べたい。ケーキのクリームを薄くして代わりにフルーツをいっぱい入れるとかどう？そうだ、ママのメガネをかけたお友達がフォンテーヌの果物をくれたの。バブルオレンジって言ってまん丸でコロコロしてるんだよ。Bull fruit. すっごく甘くて美味しくてクレーたくさん食べちゃった。でもジン団長も大丈夫って言ってたよ。フルーツの甘さは砂糖の甘さとは違う。 I mean, they're healthy sugars, so I still wouldn't advise to eat so much, no? ってことは、ナッツを食べるならフルーツジュースにつけて食べたらいいのかな。Do you have any other plans for today? ママが最近クレーにすごい本をくれたの。毎晩一章ずつ読んでるんだ。お勉強が終わったらちゃんと早く寝てるよ。その本はクレーに推進剤の作り方を教えてくれるの。ボンボン爆弾がもっとヒューって高く跳ねるようになるんだよ。Okay, Alice, I have some questions I want to ask. You know what? I think Jean wants to ask some as well. 難しくないよ。爆弾と似てるところがたくさんあるから、クレヨンを削るみたいにちょっと気をつけてやればいいだけ。 It's like sharpening a pencil that could suddenly go boom. 寝る前もすっごく大切な時間なんだよ。ママがクレイの隣に座っていろんなお話を聞かせてくれるんだ。ママが一本の一台のとにかく宝石でできたランプを取り出すとそれがキランってして天井に光が映るの。Does the ceiling show scenes from the stories? お話が進むと天井の光が綺麗な模様に変わっていくんだよ。時々ね、ママはお話をしてるうちに寝ちゃうんだ。そしたらクレイがママにお布団をかけてあげるの。クレイがランプの使い方を覚えたら栄誉騎士のお兄ちゃんにお話をしてあげるね。クレイたくさんお話を覚えたからみんな今までにないような時間を楽 He's し so めるよ。 innocent, guys. She is so innocent. A little fermented fruit juice should help compensate for some of the lost sweetness. Alright, we are done. I think I know how to improve that drink.
Alright. Milk. Fermented juice. Cocoa. Got it. Large. Just for clay. And intensity. Any classic gas. Alright, let's give her the biggest. Dodo candy. Well, I'm dying, guys. Like, why does it just shape like that? Yo, it actually shaped like an upside down mushroom. My goodness. I'm regretting it already. With fair weather Prologue, this novel cartoon was concocted especially for Clay. The original Fairweather Prologue had a purple hue, but it wasn't quite cheerful enough. So let's add a touch of sunshine and few fluffy clouds to capture that warm, happy feeling. Sweetness is a must, but staying healthy matters too. That's why the juice was carefully chosen with Master Jin's approval, with sweetness coming from the fruits, and most important of all, Dodoko candy. Its tasty magic has to be placed right at the center of the clouds. じゃじゃーん、新作ドリンクの出来上がり。きっと気に入るはずだよ。うわー、飲み物の上にドドコのキャンディーも乗ってる。I actually feel so bad giving it to Kate. I'm so sorry, Alice. Oh my god. コップの中がオレンジの食材でいっぱい。ドドコが白い雲の上でゴロンってしてるみたい。これはもっとすごいいいお天気だね。おいしい。Did I got it? Let me check it first. I hope so, though. Yeah, I did. ゆっくり飲まなきゃ。ごくごく飲んじゃったら美味しさがわからなくなっちゃう。すっごく不思議。栄誉騎士のお兄ちゃん、もしかしてお日様をジュースの中に入れちゃったの？ Like you mix sunshine with juice. 疲れが全部消えちゃった。暖かくてすごく落ち着く。はあ、栄誉騎士のお兄ちゃんはすごいね。How about you choose a name for this drink, please? 本当に？じゃあ、お天気もいいし、気分もいいし、ドドコならきっと歌うよね。ドドコが歌うなら、クレイも一緒に歌う。Dodoko's duet. ドドコ晴れ晴れコーラス。栄誉騎士のお兄ちゃん、こんなに美味しい飲み物を作ってくれてありがとう。 I feel like Alice is watching us somewhere, honestly. ママに教えてあげなきゃ。今モンドで
で一番美味しい飲み物はドドクハレバレコーラスだよって。じゃあクレイがママのおまじないを紙に書いて栄誉騎士のお兄ちゃんにあげる。栄誉騎士のお兄ちゃんも魔法を覚えて好きなキャンディーを作ってね。またねー。またねー。またねー。Oof, one more. We are almost done, guys. Quest item. Number 6. The Grandmaster's Composite Challenge. Hear footsteps echo from afar even before the broad-shouldered figure comes into view. You still yourself behind the counter. The most seasoned drinker in Mondstadt has arrived to put your mixology skills to the test. Yo, I could definitely hear bark all over it. But you know what? Let's go check the others first. There should be some people here, right? Nada. Oops. Dude, where are they? No, I'm being serious here. Where are they? Huh. Right. Whew. Are you ready, guys? We're about to deal with Varky. 我らが栄養騎士もヘルターに確保されて手伝いに駆り出されたってわけか。もう一段落したことだし、これからは気楽に楽しもう。Amira's a willing employee this time. そりゃすごい。ならお手並み拝見といこうか。じっくり語り合えて、それでいてパンチの効いた酒を一杯頼む。何もおかしいことはない。パンチの効いたってのは一気に飲み干せないってことだ。でも語り合う以上、喉が焼けるほど辛くてもいけない。後味は甘めがいいな。その絶妙なバランスが肝心なんだ。Alright, we need to take this seriously now, guys. We're actually dealing with a drinker the same level as Venti. Or even better. 酒のリストの中で一番のおすすめは茨の京子だな。どこの酒場でも出してる度数の高い定番カクテルだ。もちろんレシピを知ってるだけじゃダメだ。肝心なのは作り方だからな。バーテンダーによって堅くなに伝統を守るやつもいれば、自分なりの解釈を加えるやつもいる。いい企画だな。腕の見せ所だぞ。Firewater, seawater, cocoa. Thorny Lake.
shake hard. Master's Goblet. Large. I just can't get over this. Those two looks like balls. Either way. Bloody during the traces origin to Fontaine's fissures. Built on base of firewater with cocoa adding a hint of sweetness. Sparkling visual pricks the palate like countless tiny spikes, delivering a lingering tingle. Rising to popularity in Fontaine, it quickly swept across divide, becoming one of the enduring classics among specialty drinks. 大団長、この茨の京子の出来栄えを確認して。色合いと香りは申し分ないな。アルコール度数の方は一口飲めばわかるだろう。And down he なかなかいい goes. な。素材の配分もかなり正確だ。だが惜しいことに It's a little too polite for my taste. Is this so もちろ surly, ん dude? 素直さの正直だ。お前はレシピ通り、いや、むしろ慎重すぎるくらい正確に茨の京子を調合した。He wants it to have more of a kicker, I guess. You know what? Challenge accepted, guys. Challenge accepted. Let's do this. まるで心配してるみたいだ。酒の味が少し違うからって俺が失望すると思うか？俺たちはこれまで肩を並べて戦い、神様でさえ手を焼く厄介事を一緒に片付けてきた。互いに命を預け合う仲だろ？遠慮なんて必要ない。天才バーテンダーの腕を存分に振るって俺を驚かせてくれ。Alright, I'll get the creative juices flowing. ゆっくりでいいさ。急ぐことはない。話しながら考えてみよう。お前がどんなひらめきを酒に加えるのか楽しみだ。Garden atmosphere. Drinking in a garden feels different from a tavern, right? Given the environment, why not try something with a floral twist? おお、なかなかセンスがあるじゃないか。この庭園を見てると昔のことを思い出すんだ。He really is a huge dude, huh? 若い頃の俺は遺跡守衛相手に拳や剣の修練をするのが好きでな。ある時あいつらのミサイルをそらし損ねて流れ弾で城壁の見張り塔を吹き飛ばしちまったんだ。罰として城の周りを50周走り見張り塔を修理した後、この庭園で壊れた壁の修復まで手伝わされた。若かった頃にやらかした失敗の中でも特にその一件は印象に残ってる。なんたってあの日クリプスが泥まみれの俺を見かけちまったんだからな。あいつは100年ものの酒を2本持ってきてディルックに、今のミカよりも若いディルックに俺の見張りをしてたフェルを引き離させた。Took 2 bottles of 100-year-old wine and sent Diluc, who looked even younger than Mika does today, to work out a clever way to get rid of Ferrux, who was guarding me. あの日は本当に暑くて日射病になりそうだった。ふと思いついて
むしり取ったミントの葉を酒瓶にねじ込んでみたら、 Mint それが驚 leaves. くほどうまかったんだ。クリプスも同じように試したところ、何度も俺を褒めてくれた。そして俺の思いつきを正式なレシピに加えたんだ。客からの評判もすこぶるよくてな。その夏から何年過ぎても、クリプスは手紙をよこして俺に配当を支払うって言ってきた。 His customers loved it. Several summers passed. As though I could possibly accept. そうだな、クリプスは。フェルはもう何年も前に退職したってのに、俺に会うたび険しい顔をしてくるんだよ。Oh, bro. Creepus. His deluxe father. Okay, but it still gives me a stern stare every time we meet. あの石頭め。後任のディルックもその後のガイアも文句なしの働きぶりだ。新時代は若者が担っていく。いい加減丸くなってもらいたいもんだな。今度機会があったらガイアにあいつを連れて行かせて、騎兵小隊の目覚ましい発展ぶりを見せてやるとするか。I get a chance, I'll have Kaya show him the amazing progress the cavalry company has made. Here we have Vargas' memories of meat and fine wine. It's very important. Perfect. He wanted a drink with more impact, and the crispness of the mint should give him some punch. What if I replace the cocoa with mint? Close the current drink. Besides being too polite, are there any other issues with my thorny lake? そうだな。もう一つ気になったのはインパクトが足りないってことだ。同じレシピでも材料のブレンド方法一つで味わいが変わってくる。時には酒の層を意図的に分けることで、打ちつける荒波のように二つの味わいを際立たせることもできる。そういう意味ではお前もかなり繊細な手法を使ってるな。もっと大胆にやってみたらどうだ？ In this regard, too, you've taken a quite a tentative approach. Went a little bolder. 一発でわかるとはさすがだな。Mention the impact of layering on the texture of the finished drink. You also said I was being quite tentative. Perhaps he meant the drink was too evenly mixed. In which case, I should try shaking it a little more softly when mixing. Alright.「なかなかいいだろ？ハンマーの頭みたいな形で酒も飲めるし釘も打てるんだ。It's like a hammer head that you can fill with wine when you're not using it to pound in nails. これは十数人の騎士たちがなけなしの金を出し合って俺のために用意してくれた贈り物でな。ホフマンがアイデアを出し、チャールズが設計して、ワーグナーが鋳造を手伝った。But 10 are so nice chip in to pay for the materials. みんな、俺と思いっきり酒を飲む日を待ちわびてたんだ。この酒杯こそ
俺があいつらと公平に対決するための大切な武器さ。俺は大団長だからな。酒歴はあいつらより長いし、鍛え方も違う。ガタイだって俺の方がある。I have a bit more meat to absorb the blows. だから俺は一杯で多く飲まないと部下たちに不公平だろ。理にかなってると思わないか？ I think you may have got your handicaps the wrong way around. That's true. もちろん酒歴が俺と同じくらいのやつもいる。そいつらを甘やかすつもりはない。 Oh, how can you even tell that that's a handicap if you are still winning, really? It's a win-win situation for this guy because he can still drink more. As long as I have, and those ones won't be getting any special treatment. 例えばヘーゼル03とかヘーゼル05とかな。こいつらは昔俺と一緒に2発ほど痛いのをイロックにお見舞いしてやった腕利きだ。今そいつらにはジンの雑務を手伝わせてる。今日仕事終わりの飲み会でその2人が俺に飲み比べを挑んできたんだが、結局ダーツに負けすぎて酔いつぶれちまったよ。もうジンには伝えておいた。絶対に明日あいつらに休暇の許可をやるなってな。There's a high tolerance for alcohol. Considering his well-known drinking prowess, it only makes sense to present him his drink in this tankard. Damn. Events are often held here, and the subject of this garden has become a popular venue for hosting events. この庭園は騎士団が長年手入れしてきた大切な場所だからな。イベントを開くならここが一番ふさわしい場所だろう。聞いてるぞ。遠征隊が留守にしてる間、お前が奔走してくれたおかげでみんな羽を伸ばす機会がたくさんあったって。時々俺もイベントで撮った写真を見返すんだ。残念ながらみんなが写ってるわけじゃないがな。結論としてはもっとモンドに写真機を普及させるべきだ。Miss so many festivals and major events. I'm sure Barca still feels a bit of regret. If the Grandmaster hadn't gone away on expedition, he would probably have organized many events himself. I wonder how they might have turned out then. I mean, every event has a drinking contest. I can actually see it though. That's so... Let's see if I spark some new inspiration.俺がイベントを仕切るってことか。そりゃ毎回お題に美酒を絡めるか、イベントの中に宴会をねじ込むことになりそうだ。例えば今回の this guy is arguably the strongest drinker on Mondstadt, so harder than the Archon. を一人から数人出して腕を競い合うってのは。For example, we could go all in on this drink stand and open it to the whole city, with every company of the knights selecting one or more mixologists to compete against each other. I should have guessed. そうは言っ
ってもただ妄想だ。あまり派手にやるわけにはいかない。大宴会なんて開こうもんならジンが剣を持って押しかけてくるからな。いや、フレデリカまで俺の討伐に加わることになるだろう。If I were to actually draw a grand banquet, Jim would have come after me with her sword drawn. Even Frederica would launch a punitive expedition. たとえなどくらいでもルールはルールだ。当番中の隊員は絶対に酔っちゃいけない。もしそれを破れば職務放棄というとんでもない不始末になりかねないからな。ああ、遠征隊のメンバーが各小隊に戻るにつれてこの習慣も少しずつ根付いていくことを願おう。プラーミアバダーとかサワークリームとかなどくらいの特産品がモンドの家庭に浸透して生活習慣の一部になったようにな。若い連中も自然と自制することを覚える必要がある。The fabled seasoned drinker self-control. 要するに酒に弱いくせに強がるなってことだ。I mean, that makes sense, yeah. But coming from you is quite funny. 俺の3割も飲めないのに平日をほろ酔いで楽しむなんて100年早い。絶対に潰れちまう。あいつらは週末俺とゆっくり練習だな。全員フレにして1週間は酒を見たくなくなるよう仕込んでやる。You should come practice with me on weekends. Trust me, once I've drunk them under the table, they'll be swearing out wine for a whole week. Don't believe in fables. Yeah, we discuss events in Varga's usual style. And then the conversation turned to delicacies of Notcry, Smetana in particular. Alright. Let's do this. Oh? もちろんだ。この構え、ただものじゃないな。大当たりを引きそうな予感がする。Firewater, Smetana, mint. Cut the ingredients into pieces of any size. I mean, he has a big mug, so make it big. Might be the right choice here. Grandmaster's Megaton card. Torny Lake Special Blend. Based on Torny Lake, this novel cocktail was concocted specially for Varka. Having tasted countless fine drinks, the Grandmaster invites you to go all out and let your creativity run free. So you launch an unconventional kind of offensive just for him. The first impact comes from mint cool freshness and herbal notes, striking the palate on entry. Carefully preserve layers, then move
to master the raw strength of the fire water at the core. Delivering the decisive blow, finally Smetana brings up the rear, anchoring the finish with precision and leaving no loose ends. Well, whether this bold, multi-layered expression will satisfy the Grandmaster, only he can say. 特製カクテルを受け取って大団長、今回はとことん楽しめるはずだよ。どうなってるんだこの気迫。押し寄せるプラーミアバダーの香りで空気に火がつきそうだ。そう来なくちゃな。Oh my goodness, this guy just downed it in one go. たまらないな。感じたぞ。遠慮を捨てたお前の本気の実力。口に含んだ瞬間、ミントの清涼感が陽動を仕掛け、プラーミアバダーの気配を一時的に消してる。そして甘みが消えた頃には、もうプラーミアバダーが喉を通り過ぎていて、強烈なアルコールの香りが口の中で一気に広がる。これこそ俺の求めてた刺激だ。Though the sweetness dissipates, the fire water has already slipped in behind your guard, ready to deliver a powerful strike of intense flavor. It's exactly the impact I was hoping for. それがまさに絶妙なところだ。プラーミアバダーは後味が物足りなくて、味がないに等しいとまで批判されてきた。だがサワークリームがその熱烈なピークを維持してくれるってわけか。信じられん。プラーミアバダーを飲まないバーテンダーがこんな極上の一品を作るとはな。モンドとナドくらい双方で名手として名を馳せるだけの実力があると思うぞ。Iron Wolf。狼と黒金。いいじゃないか。上品かつ豪快。まさにお前らしい名前だ。Yeah, it's the drink that represents him and the organization, I guess. そうだな。これからは騎士団のドリンクスポットをお前の称号を冠にして、栄養騎士の特製バーって呼ぶか。善は急げだ。Oh, you pretty much beat this whole thing. I mean, that guy moves quickly, that's for sure. 旅人、仕事は終わったのか？オイラがグランフィディアと配達の注文を片付けてる間、お前が大活躍だったって聞いたぞ。とにかく栄養騎士は今のモンドにおいてトップバーテンダーの一人だ。経験年数を考えるとキャッツテールの小さな伝説に追いつく可能性すらある。Potential to give the legendary bartender the cattails a run for her money. その決定には全面的に賛成です、大団長。今回栄養騎士様にはご負担をおかけしてしまったので、ドリンクスポットはしばらく営業を続け、遠征隊メンバーを迎えられるよう準備を万全にしておきます。適切な店舗が見つかり次第、通常営業の試験運用も始める予定です。The drinks stand will remain open for a little while longer to provide a proper welcome to our returning expedition members. Then, once we locate suitable premises, we also plan to look at operating as a permanent service. 騎士団のみんなが美味しい飲み物を飲めるようになるんだな。
さすがはヘルターの直弟子だ。グランフィディアは気が利くな。Not sure of what I expect from a true disciple of Herta. You've really considered this thoroughly, Glenvidia. それと栄誉騎士様が開発された新作の特製ドリンクですが、よろしければレシピを残してトースポットの正式メニューに加えさせていただけませんか？なんかお前まだ言いたいことがありそうだな。おいらが当ててやろうか。Paimon feels like there's something you still want to say. Let Paimon have a guess. お前の性格からして特製ドリンク一杯一杯に名前の由来を書き添えろっていうつもりだな。お客さんたちに知ってもらいたいんだろ。誰のために誰からヒントをもらってそのすごい力作を完成させたのか。承知いたしました。もしご要望があれば専門家に書類の作成を依頼し、これらの特製ドリンクの特許を申請することもできますよ。うん、これから新しく入るバーテンダーたちも我らが栄誉騎士の奇抜な手法を得得してくれるといいな。お前と肩を並べる傑作とまではいかなくとも栄誉騎士の腕前を7割再現できりゃもう立派な達人だ。This guy, he just wants more wine. No, he just wants more wine, though. Can't blame him. Alright, we're finally done with it, gosh. What was it again, the other one? Dude, I have a lot of backlogs. Ain't this too much? Like, I have a lot of backlogs, guys. Oh, yeah. How do I even start the nameless bloodstain monument? I'll say. Alright. It's Varka's. Well, it's Varka's World Quest, guys, so might as well go and try it. It's the. What do you call this? The skin of his sword. Let's see. Varky. 国風の出番か。さあ、今日はどこに吹く？本当に俺を呼んだのか？いつでも準備はできている。Let's see here. Hmm. 音階調整終わり。As you see, I don't have his weapon yet. Alright. I always wanted to do this though, the next thing that we're about to do. Like, there are a lot of content creators that are doing a build guide already. I just want to do something a little bit different, you know?
which is building a character with you guys on live. Do you get it? Like learning the whole thing on live. Oh shit. まだ届いていないんですか？困りましたね。隊長、どうしやすか？東大の兄弟たちが手ぐすね引いて待ってるってのに、燃料がなけりゃ拠点ごと干上がっちまいますぜ。 I forgot there is this. そうですよ隊長、早く手を打ちましょう。 Well, let's just do it. And the next stop would be continuing Varka's World Quest. わかりました。皆さんは心配しなくて大丈夫です。一旦持ち場に戻ってください。この件は僕が対処しますから。あ、旅人さん、パイモンさん、来てくれたんですね。よ、イルーが。みんなして入り口に集まってどうしたんだ？ご心配なく。少し問題が起きただけで大したことではありません。すでに対応策も考えてありますから。イルーガはいつも一人でこっそり問題を解決しようとするな。オイラたちにも話してくれればいいのに。もしかしてオイラたちだから話しにくいのか？ Is it because you're too embarrassed to say? そんなことないですよ。僕一人で解決できるようなことについてみんなを心配させたくなかったものですから。しかし君たちも今や調査分隊闇夜のウグイスの隊員です。その隊長として隠し事なんてしませんよ。But since you're both part of the investigation squad now, I won't treat you like outsiders. ここでは少し話しにくいので中でゆっくり話しましょう。Alright. Huh? Moonlight Watcher. I don't know, bro. Was that supposed to be a world quest? Doesn't look to be here. I wonder. Dude, I have so much. No way. No, it's not here. Looks as if it's not there either. Nada. Nada, guys. Oh, whatever. Back to what we are supposed to do. 隊長、収集した拠点情報を指揮所に置いておきました。ご査集ください。Huh? ありがとうございます。 What the hell? Hikari, ついてこいよ。
Where is it though? Huh? Maybe it's up there? Mount Varkay. Where is your big sword? Oh, it's here. There it is. I think we should fight that first. Oh no. The homesick lone wolf. 絶にめよう。契約を果たせ。シトラリ一気一発。赤煙に葬られよ。I got just slapped. Dude, wait a second. I'll be. I got slapped, guys. Oh, what? Oh, what? No, I just got slapped hard on that one. Oh, just sucks, dude. It's even more difficult since I haven't leveled Varka yet. Next choice. It did say swirl. So maybe. I mean, we could always go with this one, right? You know what? Why not coconut? Let's do this. There it is. Bam! Yeah, bro. Plan B. Plan B. Plan B, guys. Plan B. Who should we go and... I don't know. Honestly. I mean...すごいな。無論構わない。Why not? Why not? Why not? Right? Why not? This ought to be very interesting. Right. New round, guys. New round. 逃げ道はあります。空上を焼き天に召せ。全力攻撃だ。
風の神稲光すなわち永遠なり裁きの雷やっみんながそばにいて太陽の本能をここより弱滅の時剣に誓ういざ燃えこの天下で裁く全力攻撃逃げ道はあります無我の境地石煙に葬られよ加速するぞ燃えろみんながそばにいる風よ私アクセル全開ここより弱滅の時そこよっ危険太陽の本能を全力攻撃いざ剣に誓う稲光すなわち永遠なり通常を焼きそれOosh. Well, I'll be damned. Not gonna lie, that's a little bit intense. Yeah. Hey, where's Mom? Where's Barky? There it is. What's up, Barky? ウォーミングアップしよっか。You wanna disturb their peaceful slumber? 北風の往路の力か？西風の気配も感じるな。見過ごすわけにはいかないな。誰だか知らんが、俺が相手になろう。古戦場か。一体誰がここを封鎖したんだ。今すぐ立ち。You know what? It's not gonna cut it, guys. I'm sorry. My Vark is so weak. Well, you guys know what to do. Let's raise my boy first. Let's see. Great damage. Oh. Great. Alright. Great rate again. Oh my goodness. Let's go to great damage for the last one. There it is. Death. I don't have a good one, don't I? Oh, what? Oh no. What? Okay. Oh, shucks.
Hey, no. Yeah, that's disappointing. Not gonna lie, that's disappointing, guys. Hmm. It looks so we need to settle with this. Hmm. Crit rate. Other skill hits an opponent, their attack will be increased by 20% for 8 seconds. After the character takes damage, their attack will be increased by. Oh, hello. What's up? You know what? I don't know. I don't have his sword. Dude. Huh. Hmm? I will bet I'm building my Varka right now. And I'm trying to do his exclusive world quest. Let's borrow this first. I'm freaking in dire need right now. Unfortunate things, guys. Just how it is. Hmm. Right. Prismatic severed tail. Huh. So this is the entrance. Okay. Okay, let's build Varkaverse. I mean, I'm trying something new today. Like, I mean, I've been wanting to try and doing it, but I just never had a chance. Basically, how do I say this? Like, I mean, you guys know about the build character build contents, right? That they keep on showing. I'm trying to do something different from that. Like, instead of pretty much just telling you how to do it, I would like to try and figure it out with you guys. So that's pretty much what this is. Anyway, we're fighting this new character right now. What the hell is his weakness though? I pretty much my first time fighting this guy, so I have no idea. Okay. Certain creatures can form defensive structures around themselves throughout special means. This results in the creation of overlapping shields and wards that resemble elementary shield.
Huh. みんなは俺が守る。師匠の技を食らいなさい。打ち続けて。どうぞ不意打ち。ほっ。おう。岩山八九。燃えろ。みんながそばにいてくれ。天道、ここにある。剣女盤石。料理の時間だよ。話が通じないならファイヤー。岩元素なんだけどね。気をつけなさい。いや、ガウ。それ。気をつけなさい。せ。難攻不落。ウオパー。みんなは俺が。ローズクラッカー。スピナディローズあと何発でしょう。Maybe we could beat it with Navia. Ooh, not bad. Not bad. But we're building my boy right now. What's this? Dude, if I fail to get his main weapon this battle, I'm just gonna equip that and use a 4-star weapon. Oh man, how sad that shit can be, guys. And we need wolf hook too.みんながそばにいてくれるわ。傷なんて。Oops. That wasn't part of the plan. What? I see. Crit damage then, not the crit, right? Or I could always go with this. Oh no, it's hard to choose. I guess we could just settle with this. Right. Let's just focus on my boy.
Where's Varky? Varky! Dude, we need 2 more. Like 8, 20, 40. It's gonna take us so long to do it.岩元素なんだね。料理の時間だよ。みんなは俺が守る。はっやっほー。せっはっそれよっほっこれって三段部よっはっ難攻不落。クオパーよっくらえ。ね、燃えろ。岩山八九。ほっよっ堂々不意打ちそれ天道万象。よっほっそれうおよっみんながそばにいて。師匠の技を食らいなさい。ローズクラッカースピナビローズ特注版よ。それせこれって三段部ほっほっやっほーよいしょ。Okay. Okay, it's gonna take us a while to do this. So I suppose we just have to finish it some other time. Or we could actually do this too. Like just do the quest. You know, with 3 characters, including Varga. That's also possible, right? Huh? Huh? Damn, so it's just Varka. Only Varka can get in. Well, ain't that silly? Ah! Let's see. さっさと片付けちゃう。遅刻なんてしてないからね。Maybe we could do it with this team. First, we need to get our weapon back from Varky. Alright. Face the enemy. 見過ごすわけにはいかないな。誰だか知らんが、俺が相手になろう。Or is this a solo fight with only Varka? I didn't notice it. But I hope. Oh, it is! It is a solo fight with just Varka. 今すぐ立ち去れ。彼らの眠りを妨げてはならない。アンドリアスの化身だと。こいつは真相を突き止めないとな。Oops.
Yeah, this shit's impossible. We really do need to level up Varkaverse. But we don't have time anymore. I only designated 4 hours for today's stream, so yeah. I suppose that's about it, guys. Ooh. I tried. I was always thinking about it, so I decided to test the waters for the stream. I think it's a good idea, though. We just need to prepare more on it. So yeah, I guess that's about it for me for today, guys. Once again, thank you very much for coming, and see you on the next one. Oh yeah, before I go, I would like to advertise my other social medias as well. As you already know, my X and TikTok that are in the description, as well as my other streaming sites like Twitch, Kick, and YouTube. I would appreciate it if you leave a like, subscribe, and wow, I've been saying it so much already that it became normal at this point. Anyway, I guess that's about it for me for today, guys. And I appreciate it if you leave a like, subscribe, and follow. Alright, see you in the next one.